So guys, nag-ulit kami and ito sa kanya and ito sa akin. Tubod. Oh my God. Bandok. Tere ka dito mababati. The flu. The perfect bite. Wow. Wow. Astig. Wow! Go na, eat na. Ako. Hala, tubod. Kapait. Karasa. Tamis, bro. You close it. Yan. Sarap. Fairness, malasa siya. Kahit, hala yung buhok ko. Sit ka dahil. Hindi daw. Yo! Ito pa. Last four pa. Huh? Last four? Oh, tama na. So, mag-last pa yung kuya ko, kaya mag-sign lang ako ng pinobot-bok ako. Kaya madami yung kuya ko marshmallow, tapos ang akin kaunti lang. Bye! See you later! See you later, alligator. Give a wild crocodile. Give a hug, ladybug. Blow a kiss, jellyfish. Nicole. Cow.